الله أكبر، الله أكبر. Цинги цоги аяталда буго, بسم الله الرحمن الرحيم: «واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور». Дуца дуде щвараб жуялда, балагь-къварилъиялда сабруги гьабе, гьеб жо цинги бищун къвакӀараб шаригӀаталъул бищун къвакӀараб хӀукмуялдасан ккола, ай бищун захӀматал жалаздасан буго гьеб, ай гьелда рекъараб кириги буго гьелъ. Доб цебе бицараб аяталда гьев чиясул кири Аллагьасда тӀад бугилан тӀаса лъугьунев чиясухъ. Гьедин кири кӀудияб жо буго тӀаса лъугьинха. Цоги аяталда буго, بسم الله الرحمن الرحيم: «وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم». ТӀаса лъугьа абейила. Гьединго цоцазул кверал росун, цинги цоцал кӀодо гьаре абейилан абун Аллагьас абулеб буго нилъеда, асхӀабзабазде буго хитӀаб, нилъедеги буго. Нужее бокьуларищила Аллагьас нужерги эзулги мунагьал чуризе? Аллагь мунагь чурулев, гурхӀулев вугил Аллагь. Гьанже аятал гӀемер руго гьелъул хӀакъалъулъ. Гьанже нилъеца бицина, ГьоцӀалъа ХӀажияс МухӀаммад цо гьитӀинаб жо бицун тела нужего, нилъер гьаб ахирзаманалда вукӀарав чи кколаха гьев, Къелеса ГӀусманил цинги мугӀалим, учитель ккола гьев. ГьоцӀалъа вукӀана ХӀажияс МухӀаммадин абун, 1970-абилеб соналъ хварав чи вуго гьев. Цинги гьесул мадугьалас бичулеб жо, гъоб мехалъ спекулянтство гьукъун букӀиндал, бичулеб жо жиндаго доб милициялдасан хабар, асул рокъоб букӀин лъараб хабар асухъе щвараб мехалъ, гьас гъоб щвезабулеб буго мадугьаласухъе, ХӀажияс МухӀаммадихъ. Гъос мадугьаласул мурадги гьабун, рокъолъизе биччалеб буго доб жоха, бичулеб къайи. Доб мехалъ наказание, цинги дова жаниб тӀамулеб жо букӀун буго гъох. Гьанже гьас жаниб тӀамулеб жо гъобги букӀун, жуго жаниб тӀамиларелдахъ хӀинкъун щаклъуларев чинан гъове щвезабун буго гъох. РачӀун руго проверка чагӀиги, гъов чияс абун буго жиндир жо гурин гъоб букӀараб, гъоб ХӀажияс МухӀаммад жо букӀанин абун. Гъоре ун вуго, балагьун буго, батун буго. Щуго сонги кьун жанив ун вуго. Жиндир жогӀаги гуро гьеб. Гьеб жоялъул бетӀергьан дун гуро, гьев чи вугил абунги абичӀого, гьагъаб жинда Аллагьас жиндие хъвараб, тӀаде бачӀараб хӀукмуялда разилъун, гьагъав чиги къватӀив цеве гъол чагӀазухъе кьечӀого жуго ун вуго туснахъалде, цӀаларав кӀудияв гӀалимчи. Жанив ун вуго, щуго сонги бан жаниса къватӀив вачӀунеб мехалъ, эсул вас Анасин ун вукӀана мунагьал чурал, гъос бицана, дуе бухӀнадайилан абулеб Хунзахъе нух бикьулев вашвараб мехалъ, жу инсуца цеве-цеве витӀани рокъов квен-тӀа хӀадуризе айилан. Жу къасиялда рукӀараб мехалъ вилълъинин, ал гӀадамал цевеса вилълъине цо дагьаб намуслъун вугин жу. Жанив тӀамун вукӀиндалха. Гьанже рилълъана жал рокъойги лъун квен-тӀехги гьавун вачӀунарилаго цо дагь кватӀизе лъугьана. Щайда кватӀулев вугилан рукӀанила, эдинги дов чиясул рокъов ун вукӀун вугилан гъох, мадугьаласул. Доеги ун, доги къватӀив вачӀинавун, досда абун бугила: «Дун Аллагьас гӀоло дуда тӀаса лъугьарав вуго, цинги дун дица гьаб жани, дун жани мун сабаблъун тӀамуниланги абун дир дудехун кигӀан дагьабниги рокьукълъиги гьечӀо, нилъ цере рукӀарал гӀадинал мадугьалзабиги, цинги гӀагарав чиги вукӀанав лукӀанав васас, гӀагарал чагӀиги руго, нилъер щибниги гьоркьолъи хвараб жоги гьечӀо. Дун Аллагьас гӀоло тӀаса лъугьарав вуго. Дуца ургъел гьабугеялъул». Жакъа нилъ балагье, гьеб жо бажаризе бугищ нилъехъа гьединан гьабунха? Нилъеца гьабуларевха. Цоги чиясул бакӀалда нилъеца захӀмалъи бачуларо. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.